bunzima hlala kuye ungaphela amandla bambelela hlala kuye uJesu bambelela konke kuzolunga bambelela konke kuzolunga ngoba uthando lwabantu luyatshabalala njengamanzi uthando lukaJesu luhlala luhleli lona lupheli funa uthando lwakhe funa uthando lwakhe uJesu ufuna amandla akhe funa amandla akhe uJesu bambelela konke kuzolunga bambelela konke kuzolunga bekithemba kungivela inqangi khala kuyena xa kunzima hleka abantu bathethe ngawe akho nje oqitha ubathandazela noma bethi angeke ulunge hlala kuye ungaze uyeke wena bayeke uzophumelela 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 bambelela konke kuzolunga bambelela konke kuzolunga. Mangithathe ithuba ngokungxamisekileyo ndizibulisele umntu wonke oncame izinto zakhe wadela iCovid esiphethe kabuhlungu kwilizwe likulo kwihlabathi esiphila kulo washiya konke kwakhe ngenxa kaolwethu. Ndingunonkoliseko mna igama ngudyantyi Sifani kusekhaya apha umzukulwana kaBhasana lo nimbona ihleli lendawo ndinguye nam apha ke koondondela koomamali kwinkomo ezinkalo yazo siyanamkela. Thatha ibhaki uyixhome kwesi situlo uhleli kuso, thatha ibhegi yakhe ingakusindi kukho ixesha loba sishukume uzawuxakanisa ibhegi ixi phezu kwakho kanti xa uyibeka apha ecaleni kwesitulo noko kuzawuba lula. Nincame iinto zenu sileli khaya siyabulela. Andifuni ukwenza ntwinde because unyanam senzile. Ndiyabulela, enkosi.